Ayan kan kagabsan, tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo, pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Maray na biyernes na aldaw sa Indogabo sa moya pong padaba man na parahinanyog. Petsa 28 na ngunyan kan Oktubre taon 2022. Kami po paabot na naman in pagrespeto asin pangungumusta sa gabos na miyembro asin kan susyudad. Kasabay dyan ang pagirumdum na sana po ang mahal na Diyos ang ipigpainot niya to sa gabos. Biyernes gunyan, Viva Señor Santo Cristo. Magpasalamat kita sa kamahal-mahaling Señor Santo Cristo. May misa taod-taod alas 5:30 dyan sa Mission Church sa Dapdap. Live man yan sa DCGB News Online. Pasalamat kita sa mahal na amang Señor Santo Cristo. Asin padagos kitang manarig mga G na an bagyo sana po kung talagang may aagihan na lugar padagos na protehiran kan mahal na dugo kan amang Diyos ang sa tuyang mga buhay asin ang propriedad. Sagkud man kitang alas 10:30 katuwang dyan sa luwas ang bilog na puwersa sa 1st District Pading Jomar, 2nd District kumparing al 3rd District Pading Jimmy, si Joshua Buda, si Ans Sagkud Ziluwens, katabang Albay District Legazpi Port Area Buda Daraga. Sa Manibela sa Samuyang Mobil yaon dyan si Henry Mata. Sa Control Technical sa Radio Broadcast Mitabi sa AM Band Traditional Radio si kumpadring Nalbaldo. Siya man po ang minalusotkan sa muyang mga programa broadcast sa AM Band region-wide, pati na po sa gabos na lugar na pinag-aabot kan sa muyang puwersa sa luwas kan Kabikolan, yaon dyan Pading Nalbaldo. Sa newsroom, siyempre, News Manager Mardula, sa muya pong malalaoman. Pag-abot po sa sumada lokal, pag-abangkan mga istorya nasyonal, internasyonal. Siyempre, tarabang-tabang pa dyan si Angel na Mustasa, si Trecia Marilitana, sagkod si Richard Astor sa Samuya man pong broadcast, asin iba pang mga trabaho dyan sa internet, buda sa newsroom. Sa bayan pong nadadangog sa AM Band, sa radio, traditional radio, and then worldwide, netwide, online, DCGB News Online sa Facebook. Buda DCGB Legazpi City sa YouTube. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. O yan tabi di padagos kita na mga jiha tabi sa tuya digdi, let's put into action aso mga abiso, informasyon na nagkadarangog na po nyato poon pagkasubagong alas 5 aga sa gabos, gobernantes, pag-asa, situationer, nasabutan ta na po yan gabos nailatag na ang mga kamugtakan, lalo na sa panahon na i-explicar na po yan, ay pasabot na sa satuya. Let's put into action ang satuya po na mga dapat nagibuhon. Bako kitang bago sa arog kaining bagay tabi isita na ang gigibuhon. Dahil kita magkampante ang pinakada best tabi, manarig kita sa mahal na Diyos, buda mga G. And sabayan tanin aksyon. Ano man na oras tumama ang bagyo, gura no man kakusog o kaluya, yaong kita tabi preparado primero sa panarig niya to sa mahal na Diyos. Buda so sa tuya man na pagpreparar man kan mga dapat niya tong atindiran tabi. Yan, nagkadarangog ta na po ang mga
impormasyon manunungod sa kamugtakan kan panahon kaso bago pa yan. And sige na po, i-put into action tana ang sa tuyang mga preparasyon sa so tubig, yaon na, and antisiparan niya to, permi. Sana day man magkusog ang kuryente. Problema niya to ining kuryente. Kung tamaan naman mananggad kita bagatabi yan, naintindihan ta na ang bagyo kung arin tama sa to kung gurano ka kasug, gurano ka dakula, kusugkan paros kan yan na uran na posibleng dadarahon, yan po naipasabot na po yan gabos kaya ang preparar isin na po niya to ang mga dapat nagibuhon. So mga yaon dyan sa gilid kan baybayon, so storm surge, abangan niya to yan. Pasiring na sa mga harlangkaw na lugar tabi. So mga yaon dyan sa may kabubuldan na perming atubang ang peligro sa pagrampahog kandaga, pigapod na landslides, landslide, uriiskusar na tabi. So mga yaon dyan sa pagilid kan salog, na pigbabaha, yan, maguriskusar na, isinaan mga dapat niya itong gibuhon. Magdangog po sa mga otoridad kung nakakahuron po sa mga nagkakairinot na programa, buda sa mga masunod pang programa tabi. Magdangog and put it into action tabi. Tayan ang kaipuhanan ngunyan. Preparar nin tubig, pagkaon na mga kaipuhanan, lalo na sa mga nag-evacuar, kung mag-abiso na mag-evacuar tabi. So mga nasa landslide prone areas, buda mga nasa flash flood areas, pigbabaha, bigla, yan. Kansilaro na ng mga biyahe, lalo na sa mga hararayo man sana, tanganing dahil kita mamugtak sa peligro. Medyo nag-iinit-init kumpadre Nalda, iinan pinagtatakutan niya to, tasabi bagakan mga may experience na. So haloy na masanainot ng nagkuhan sa tuya, nagkaburuhay digdi sa kinaban. Pag-araw kaining mainit, gari medyo dipisil, gari paboritoan kan bagyo Hello, good morning 271. Good morning. Hello. Ay, nakantabi Sige, yan po So, basta primero manari kita sa mahal na Diyos and mga G, magpreparar and put into action ang gabos na po na mga dapat niya itong gibon. We're not new into this tabi Isita na. Laking bagyo tayo laking bagyo tayo and aram tanan mga dapat nagibuhon kung may mga kalamidades. Hello, good morning tabi 271. Hello. Hello sir, good morning. Yes po. Mahapot lang sa bukan sir. Opo. Kami kayo sa trabaho sa mall. Opo. Tapos ang hapot ni sir kung asa na alas 9 po. Papunta ko po nga pong delikado sa panahon. Pagluwas niya sa mall. Mas magayon sa kuyang maiabiso ka ang tabi, sir. Siguro mas magayon na itong dumanag kita sa safe side na permi. Day na mo na siguro maghagad ng unang excuse. Tama, preparar man baga tabi. Life is paramount above all tabi, sir. Po? Ayun po, Day na magbaka sakali tabi, sir. Nagkadarangog ta na baga abiso kan pag-asa kung anong oras matama, sain matama, guro kakusog tabi. Po? Sige po sir, salamat po. Mas mara itong nasa safe side kitang permi. Yan ang perming tip na magayon dyan. Po? Malaog ka mo sa mall ko na tabi, trabaho. Yes, sir. Magagad na sa ng excuse tabi, sarong aldaw man sa nagayudaan na, kuhan. Tadi pisil kung ma-trap baga, ma-stranded naman dyan, mas maray na itong pasiguro na kita tabi. Baka, akan po na sa banggi magang pag-route ang panahon. Iyo baga tabi, so pagkuhan kang pag-asa, tabi, nadangog ta na ito kasubago, po? Yes, sir. Sige tabi ingat sana tabi, yun na nakabiso ko sa imo, safe side kitang permi, paaram nang una sa management tabi, po? Salamat sir, sabi. Taga saan ka tabi, sir? Nakadigil lang po sir sa Pinares. Salamat tabing maray, ingat ka mo tabi Sige po. Yan tabi maray na agad yan sa mga taga Pinarik tabi sa Legazpi maray na aga tabi Sir Ricky Dineros, kaming mga taga mall workers, mga immortal.
Sabi ni Sir Ricky Deneros. Sir Ricky, good morning tabi sa imo dyan sa Indo sa Abenson sa. Good morning Sir Ricky Deneros. Nadangog ta na tabi na maabiso kan pag-asa no kaso bago pa na-explicar na ining maray tabi. Kuan na so sa tuyo ng corresponding action ang dapat niya tong gibon. Sir Ricky, good morning. Pwede man siguro na ma-excuse na muna yung mga workers pag-araw kay nita. Ang bagyo baga paano padingnal, ang importante dyan, kung ari na oras, yung pigapon niya tong lead time pa di So bago pa umabot ang bagyo, naintindihan ta na kung saan matama, anong lugar ang dadalaganan, anong lugar ang tatamaan, anong oras, anong aldaw. Ito importante yung lead time. Tanganing umabot man, agihan man, nakapag-prepare na po kita. Sige. Okay, diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya muna si Pading Jomar. Kumpadring Jomar, marhay na aldaw tabi. Go ahead na. Salamat pa rin, Pio. No sailing sa light and medium seacraft. Daiman pigsunod kan ibang mga may di motor na bangka. Igdi sa syudad kan Tabaco. Ini pading Pio ang personal na nasaksihan kan DCGB News. Digdi sa pier kan syudad kan Tabaco kung saan. Sa nagkapirang minuto kong pagtindok sa gilid kan pier, 5 mga sakayan ang nahiling kong nag-abot naghali digdi sa may baybayon kan syudad kan Tabaco. Nako. Kung ihiririparohon ang binutuan kay ni asin ang pigdaungan haranihon sana sa opisina ng Coast Guard. Isus Mari, what an irony. Sabi nga ni dakan iba, what a planchahan. What's a plancha? What an irony. Roger on that, magigiromdo ba, nakasuod ba, aga pa nagpaluwas na ang Philippine Coast Guard nin advisory na bawal ang mga light to medium na mga seacraft na maglayag. And aga pa, igwa naman na nagduruman sa Coast Guard na ibang mga para layag na nag-inquire kung bawal man ang gat. Isus As in, pinawalan kan Coast Guard. Hapon, nagpaluwas naman si Mayor Crisalagman Luistro kan advisory na ipinagbabawal man ini. Pero kan mawara na subiyahe kan ferryboat, kasod mang alaunan pagkahapon, basado sa impormasyon na riparo na igwa ng minaralayag na mga saradit na sakayan, daday maramang kung pasain, asin kung sain hali. Ngunyan kung dyan sa video, I don't know kung na-play, naihabol sa video ko tabi pa de. Dai ko masyadong nakukwanta. So, Malabugon. Dai ko na, sige na tabi pa de. Sige, okay, sige. Oo, dyan sa video, iyon na sana so inabot kan sa kuyang video, apat iyan na nahiling ng God sa video na pahali, digdi sa may Pirkan Tabaco, sa direksyon kan este, nasaralit na sakayan, tapos igwa manasaro na padaong. Iya nasa kasagsagan kan pagbabawal. Ngunyan mo lang pa yan ako several minutes ago, kumpadring Jomar. Mga alas 8:45 ang aga. Ngunyan. So, gustong sabihin, incomplete defiance kan lawful order na dai mag-sail tamala, sinyal numero 2 kita. Roger, nagre-report ako duman sa programa na BP Henry, natanawang kuan. Jesus Mario. So pagkatapos kan report, pig-videohan ko. Kaya so ibang sakayan, dahil ko na inabot kan video, iyon na sana so inabot kung apat kayo diyan pa de, o 5, na paabot dyan sa may pier kan syudad kan Tabaco. Mientras tanto pa de, dahil sa padagos na pag-abot kan pasahero padigdi alay sa Metro Manila, nag-abot na sa sobra sa 110 ang mga stranded na pasahero digdi sa syudad kan Tabaco. Gabos na nakaulay kan DCGB News, nasali sinda sa Pitex. Sinda aram ninda na may advisory na dai nang una tugutan na magbiyahe so pasiring sa mga probinsya na aagihan kan bagyo. Dahilan ta mismong sa mga bus
dahil mana-advise sa inda, duro diretso sa nang biyahe. Ang iba sa inda, Yun. nagkali kasubangging matanga Mhm. sa mantang implementado na itong advisory na dainan na magbiyahe. Kung kaya natatambak na digdi sa Pirkan Syudad kan Tabako ang mga estrada de pasero, pero taon-taon yaw ng posibilidad na ibalyo na ini duman sa Tabako National High School para duman pagkaraturugon taan gabos na bintana kaining passenger lounge kan Tabaco City Tabaco Ports Authority o Philippine Ports Authority para sa pa dai pang mga taklob. Gustong Yan ang report. sabihon, kumpadring Jomar, gustong sabihon, bako pa efektibo generalmente day nag-iepekto bakong successful su programa buda su abiso kan defensa sibil buda kan LTO na pagbawalan niya ng mga biyahe haling Manila. Ang pruebas uyan 110 na pasahero yaon din ngunyan ta susug sa pag-interview mo ano so nakaulay mo tabi pading Jomar so pasahero buda so driver. Pasahero mismo, mga Oo. pasahero. Taso driver, dahil man, ihatod sa na canvas, naaktuaran ko na pigatod canvas. Okay, the point Sa pier. is easy kan driver na bawal posibleng dai takon dai easy kan driver larga sa naglargaan pero kung pigbawalan tapos nagdiretso nag-defy sinda kan order. Oo, dahil man maaraman kan mga pasahero kung aram, actually sinda din, hindi aram. Mhm. Pero nagharali do man na alas 5 ang hapon, alas 6, pwede tang masabi na aram naman siguro kan management kan mga bus Mhm. na banggi na, imposibleng dahil makabot sa inda ang order kan LTO, pero malao yan, nagpakantos manggiraridig di subas. So duwa ang gustong sabihon, pwedeng easy man kan pasahero na pigbabawalan na nagsakay manggiraray, taygwa manggiraray na nagbabiyahe. Oo. Ikadua, pwedeng easy. Iyan pa di, iyan Ikadua, pa di, ang talagang dakulaw, talagang madiretso, maski anong kan pasahero, madiretso talaga sindi paglunad pag may biyahe. Mala, ang iba nga na, yung pagkabutig disappear, maski ding biyahe sa ferryboat, tumanamin ako kan saradit na sakayan, diretso manggirari ang biyahe pagkatanduanes. okay, sige. So kamabutan talaga di na maguli. Okay. So yun pa din sitwasyon. Tama itong analysis mo na ang garo bako masyadong successful ang gabos na mga gustong ipautob kan sa tuyang gobyerno may connection digdi sa pag-ibitar sa diskwedo buda sa inconvenience. Okay. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istoryali dyan sa Tabaco City. Nako, yan ang sinasabi natin, ano? Diretso kita kan mga istorya. Si Ans man nasa linya, isiyuntapan mga report. Ans, location man doon, what's happening? Good morning, CPO. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdag ba niya tong bareta, uminabot na sa 1,244 ang total na bilang ng mga pasaherong stranded sa nagkapirang pantalan sa Bicol Region dahilan sa bagyong Paeng. Impormasyong ipinaabot ngunyan na pagkaaga sa DCGB News ni Office of the Civil Defense o OCD Bicol spokesperson Gremil Nas sa iyang sinabi na maski na nga nagkaigwan ni atab na abiso ang nagkapirang mga opisina ng gobyerno na katawang kan RDRRMC may kinaraman sa pagpundugo na para mientras din mga biyahe igwaman girani ni nagkapira na mga na-stranded na pasahero siring nasanaan sa Camarines Sur kung saan sa Pasakaw Port o Guanin 45 sa Tamban Port sa Camarines Sur Guamanin Tulo na pasaherong na italaan sa indang opisina. Di man sa probinsya kan Albay, sinabi ni Nas na sa Tabaco Port as of now 83 pasanaan na i-record sa inda as in forward sa indang bilang ka nasambitan ng mga stranded na pasahero mantang sa Puduran Port. Pinabot na sa 268 ang bilang kaini. Ang pinakadakol tabi CPO na may mga stranded na pasahero ining sa Matnog Port sa Sorsogon kung saan uminabot man sa 794 mantang sa Pilar Port uminabot sa 51. Kung sa iya igwaman ning mga rolling cargos as in vessel na na-stranded sa mga pantalan na yan poko mas o menos 400 ini sigun sa tagapagtaram kana nasambitan ang opisina.
Pero kayan, kinonfirmar man sa DCGB News ni Naz na igwa naman nin mga cancellation nin mga flights, particular na ining sa Virac Airport, Masbate, asin sa Masbate Airport, particular na ining mga mabiyahe gikan sa Metro Manila, pasisiring sa mga nasambitan ng lugar, vice versa. Inabi ni Naz sa sangunyan padagos ang koordinasyon ninda sa kaap asin man sa Philippine Coast Guard Bicol para maaraman kung ano pa ang mga changes kani sa mga maabot na oras kung posibleng dumugang pa ini dahilan nga ni sa padagos pang bigaan tabayan ang bagyong Paeng. Okay, tabi Ands. Sa tabi Sir Pio. Nagbuta duman sa oro istoryahan ni Nubuda si Madam Naz baya ito? Si Sir Grimil Naz. Si Sir Grimil Naz, my apologies kung ano ang loophole ta gariduang aldaw na baga nindang ipinaluwas so abiso na kanselado na ang mga biyahe pero sige manggiraray ang birahe kan mga hali sa Manila patunay duwang magkatugang na report ni Pading Jomar budain na report mo susumada kan mga pasaheros ribo pa ang nakakalusot ano ang loophole na nagbutwa buda ano an sa indang gigibuhon tanganing mabulong ang sitwasyon tanganing day mabugtak sa peligro tao yan ang buhay kan mga stranded na yan uyan na they are in great peril and in great danger tayaon sinda sa alanganin na lugar na stranded despite kay itong supigya luwas nindang abiso na day magbiyahe natata nagkakaigwa pa ning araw kan igwas indanin na identify na loophole and paano ninda hindi bubulungon over. Roger, ito na Sir Pio. Saro, tabi sa mga naiiling na mga rason ka ini, iyon posible daw na kawaran o dahil sinda nakaabot sa informasyon or mga abisong ipinalawaskan mga line government o line na agencies asin man Sir Pio sa iba nagbalo man giraray na baka batawanin oportunidad o chance na makabiyahe man giraray yaon man da giraray iyan tabi Sir Pio sa nagkaperang mga kababayan ta na so baka isip kan mga ini na matawan pa sinda din siya o kaya matugutan pa na makabiyahe pero ito na nga talagang mahigutan na seguridad ninda asin monitoring may kinaaraman sa siring na bagay ngunyan tabi si Pio na kadakol uminabot nga ni sa 1,244 ang mga stranded na mga pasahero nakikipag-coordinate na sinda ngunyan sa PCG asin man sa mga LGU involved kung pwede tawan sindanin safe and secure na lugar na matitiniran ko na mantang yaonan bagyo and of course bigasi kaso naman sa mga food items na posibleng itaw sa mga stranded passengers. Roger, sa porsyonan kan informasyon reactionary na lang yan pero so evil sought to be avoided dai nangyari Roger. Nakabiyahe sa mga bus imagine 1,000 Roger. A life lost dyan sa mga stranded is equals to failure kan entire program ninda. Roger. O papaano daw iyan tabi matter of enforcement ba o sa Manila sa koordinasyon ninda sa defensa sibil sa Manila yaon mismo ang opisina duman baga central daw na iksihir ninda iyan tabi apparently dai malaw man nakalusot nga ni bagay paano daw ninda yan mabubulong. Yung nga na siya antig asikaso ko niya based di sa informasyon sa toya ni Sir Grimil puon pa kaon October 25 2 days ago so dissemination key warning messages as in advisories pero human giraray ini ang nangyari di sa Kabikolan. Di pareho you can just imagine thousands ang stranded despite kan sa indang abiso so it's a failure Roger. Okay sige. Sabi Sir Pio, ang latest update as of 9 a.m. iyan gikan man sa RDRMC asin opisina kan Depensa Sibil. Kay bahan si Boy, Ans Galero, DCGP. Alamatan sa istorya dyan sa luwas, oras Pilipinas 9:28. An oras hatod sa Indokang Bineg Integra with Immunoboosters Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Milo Energy, magpursigi. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Pagbibili ng gamot, alagang subo,
Alagang trusted, alagang dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Daming ganapin life. Just go with the flow. But after a long day at work, deactivate na and chill out with Embassy Whiskey. Aged in oak barrels for that smooth oaky flavor. Kaya chill muna tayo. Don't mind the stress. Importante, chill ngayong Pasko basta't may Embassy Whiskey. Kaya merry chill muna tayo. Drink responsibly. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Heidelin Diaz po. Nay, sa sports, maraming matututunan na dala ng anak mo habang buhay. Mapapagod siya sa training. Lalakas ang disiplina niya sa sarili. Hindi siya laging mananalo. Matututo siyang magpursige at pagbutihin pa. Tulong para may energy siyang magpursige, mag-Milo. With proper diet and exercise. May milk, mock barley at energy-releasing nutrients. Milo, may tagumpay ang pursigido. Everyday na pagpupursige, dala yan hanggang paglaki. Mag-Milo with proper diet and exercise. Ang nakaraan sa ginhawa sa piling mo. Tumigil ka, Ika. Kailangan na ng dekalidad na gamot ni Don Eduardo. Pasensya na po, Donya. Ngunit, Mas magaling ka pa sa doktor? Pambihira. Malayo pa ang nilakbay niya. Donya Claudia, pwede naman tayong mag-schedule ng libreng konsulta at laboratory test with partner doctors and mobile lab. Meron pang free BP monitoring sa Generica Drugstore. At higit sa lahat, maaari kang magtanong sa friendly pharmacist para alam natin kung ilang beses iinom ng gamot si Don Eduardo. Totoo ba ang lahat ng yan? Claudia, mahal ko. Eduardo! Abangan ang huling kabanata. Ginhawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, bukod sa abot kaya at dekalidad na gamot, pwede ka pang magpalibreng konsulta with partner doctors at magpa-test sa mobile laboratory partners. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at dekalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang ginto, ginto. Drink responsibly. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa inka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayanin proper diet, healthy lifestyle, asin sabayanin pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno. Sis, you don't look
anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Kahit nasa trabaho si nanay at si tatay, hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit ha? Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige po tabi, no, standby muna all units ta nakakonektar kita duman sa probinsya ng Catanduanes, tabangan ta sa tuyang mga kababayan duman sa Catanduanes na mapaabutan man lamang ng informasyon sa paagikan sa indang gobernador. Sandali muna baka ko na. Hello Gob Buboy, maray na agad tabi. Good morning man, Pio. Opo. Gob, tawon ta ka pong pagkakataon. Primero, kumusta ang sitwasyon nindo dyan? Preparasyon na sa ininag-adang-adang na bagyo nga ni. Number 2 na po kita tabi, patilig di salbay, sagkod yan sa Catanduanes. Go ahead po. Pio, kaso udma as of 9 o'clock yesterday, nag-convene ta sa PDRMC kung saan pinaghandaan pa ining paabot na bagyong bagyong Paeng, Opo. Nagkaigo kita ning pre-disaster assessment kung saan nga itong mga identified ng landslide prone area na mga munisipyo at barangay na pinaghandaan ng mga equipment possible landslide na may mga haraning equipment na pwede mag-assistensya kaagad, So with the DSWDO na nagpahayag man sa indang preposition food facts. Ang satuya man sa probinsya, ang satuyang provincial social welfare office na kung saan naghahanda magitang food facts for distribution, kung sakaling ang bagyong maabot. And then nagkaigo na yung no-sale policy kasi sarang aldaw pa ang Coast Guard, but
kasuod iguaning nagigwa pang ferry trip morning from Catanduan and from Tabaco Albay, pero yung hapon dahil na pong biyahe, kaya halos iba naka-value pa man, kaya igo kita mga stranded passenger nga sa Tabaco, makumang gayo kadami kadako. So far latest report 30 minutes ago 107 ang katuyang stranded passenger sa Tabaco. Opo. Gob, sasakuyang nadangog tabi, igwa ng mga naka-preposition na mga heavy equipments duman sa mga lugar na pwede niya itong aktibaran o luda itapigahagad na tibaan magkaigwa ng landslide tabi, Gob Boboy? Yes, Pio. Yan ang normal na pigibota. Not necessarily duman sa identify din ang mga landslide prone area. Identify din yung mga section ng anong barangay, anong section ng highways. May mga ongoing project man kita duman na so harani duman na contractor na may mga equipment. Ito ang sa tuyang nakataas naman sa inda. Okay, so magayon tabi Sir Goboboy ta at least the soonest possible time in kaso igwa man ang gadnin na mag-landslide, so major thoroughfares mga agihan maklear tulos tabi, Goboboy, ano po? Iyo po ang kasi dapat maklear diretso in kaso mangyari anta dumang kita nagkakaigong problema pag di na-clear diretso ta of course pag na-isolate ang ibang munisipyo, kaipuhan ang goods, kaipuhan ang mga fuel, mga basic commodities, kaipuhan na dapat maging accessible. Yan ang dapat ayuson. Opo. May na-mention katabi, Boboy, kasubago so Provincial Social Welfare Development Office na kapag prepara naman, preposition akan mga kaipuhan, goods tabi, Boboy? Yes, kasi ongoing na sa tuyang packing kang relief goods sa tuyang opisina. And then ang DSWD ko naman silang nakahanda na something like 2,000 plus na food pack. Pero kaya ito, sa tuyang man na sa opisina ta under Provincial Social Worker Office. Talagang naghahanda man kita para dyan sa prepositioning ng mga food packs. Opo. Gob tabi, kada bes na igwanin bagyo minaagi lalong-lalo ngunyan gari Catanduanes an masasakob nin bagyo diit ang problema is primero yung kuryente and tubig. What's our preparation tabi dyan, Gob, after the typhoon? Go ahead po. Piyo na wara ka Piyo, nagwara ka dahil ko na catch up sa imong kahapotan. Ay, opo. Gob, kadaklan, ang problema pa, pag minaagi ang bagyo, lalo na kung talagang sisakob kita dyan sa Catanduanes, is yung tubig and kuryente. Ano ang preparasyon niya to dyan tabi, Gob, in kaso? Over? Kaso, Pio, maapot ako sa Globe. Sige po. Opo, sige. Medyo maluya ang signal kayo sa smart tapig tatabangan niya to dyan sa Catanduanes. Tayo baga pa ding ang medyo natutumbok ngunyan kan ining basado sa pahayag kan sa tuyang mga weather personnels ang Catanduanes. Ang problema diyan is after the typhoon, tubig and kuryente. Natataon tanining emphasis ta sinda baga island province sa rayo sa mainland gari mapagal ang pagpaabot tulos nin ayuda lalo na sa mga basic needs ining sa kuryente, tubig and sa pagkaon igwa sinda diyan na naka-ready ta ito nga ning sa DSWD na kapag preposition tabi. So halaton ta lang ang apud ka na gobernador tabi ta nganing makakuan kita makakonektar giraray dyan sa iyan kay Gobernador Boboy. Sige, kita daw maapod bag kita makalusot malipot naman lang tabi tanganing matabangan ta dyan sa Catanduanes ta sindaan medyo nakuan gari dyan na banggi sa aga ayan busy baka nagasabatan nga punoy. So gayaan lang tabi ha.
Preparar lang po dyan sa mga taga Catanduanes. Dakul kitang nag-arantabay man dyan. In fact, ang Catanduanes po, sa totoo lang, nagdidepende po sa informasyon, lalo na kung iyaon na ang bagyo, digdi man po sa mainland. Nasa linya na po si Gob Boboy Nakuha. Standby muna tabi o units na nagka-connectar giraray si Gob Boboy. Gob Boboy, good morning. Go ahead tabi giraray. Good morning, giraray sa imo at sa imo mga tuwantan. Opo, naiyapot ko kasuba Gob, kasi ang problema pag minaagi ang bagyo dyan sa lugar sa Catanduanes, so kuryente, buda tubig ang talagang naafektaran. And taking in consideration, medyo nasa naka-apartar kita ta island province. Ano ang preparasyon niya to diyan tanganing ma-restore in kaso the soonest ang mga distroso sa kuryente tabi buda tubig? Over. First, nag-keribahan lang sa council, so the representative from National Electric Cooperative or PCILCO, dumaman sindang mga draft wire, and then in fact they have also their own team na nag-meeting naman sa agenda duman sa mga posibleng mga wire sa mga team sa mga bawat tao. Kaya nakahanda naman sila in kaso bagyo na to. Opo. Now, sige tabi Gob, tawan ta kanin pagkakataon na makapaluwas maning mensahe, assurance po, as in iba pang abiso sa mga taga Catanduanes. Go ahead tabi. Salamat sa iyo. Listen ng tatabi sa Bicolandia, especially sa mga taga Catanduanes na tarasitan tayo ng signal number 2 mo yan. In particular sa Catanduanes na latest ito kita, pero yung ang direction ng problema of sa report na yung movement na English na west side na so na kung saan parang may asin puntok sa tuya, English na tamaan na may expected na ang tatamaan lang is only the tip of Catanduanes, but kung dahil magliwat na yung movement na niya na moving westward, so bago pag-expect na 4 towns lang na tamaan, and baad mag-center ulit sa Catanduanes. Sana dahil na magkusog, pero pakusog habang naran kaya mas kaya na mangyari, mag-ingat na. Siyempre, baka iling araw pakusog ang Rolly, pero mag-ingat na siyempre kita, lalo na sa mga residenteng adyaon sa coastal area, sa mga adyaon sa mga sapa, sa mga side area, aram-aram naman yan, kung saan yan. Kaya mag-ingat tabi kita ka boss sa itong mga ilang casualty sa mga matatag yun. Opo. Sige tabi, Sir Boboy, salamat din maray, and ang DCGB po, anytime yaon nigdi para makatabang sa indo sa kaluwas ning assurance as in informasyon. Salamat po, ingat ka mo dyan. God bless tabi. Salamat din po, Pia. Okay, thank you so much sa mga tugag. Yan po si Governor Boboy Kuwa sa tuyang pinagtawan ni panahon ta aramta naman sa naan Catanduanes. Primero, dakul dyan ang paraan tabay ka na DCGB Cantrene, and ikadua, yan na bagyo, medyo natutumbok po sa tuyang mga kababayan dyan sa Catanduanes, kaya tinaawan niya ito ning dalan na makapagpaabot po ning abiso si Gobernador Boboy Kuwa. Sige, dire-diretso kita kan mga istorya halin dyan sa luwas. Nasa linya man si Pading Jimmy. Isihunta daw, Pading Jimmy, Diyos marahin aldaw man tabi. Yes, salamat tabi, Pade. Maski na sa Metro Manila, si Congressman Fernando Didi Cabredo, nag-monitor siya sa sitwasyon digdi sa Tercer Distrito kan Albay, ngunya na may paaboton pigmo-monitor kita na route kan panahon. Mayor din si Congressman Fernando Didi Cabredo, orog na sa mga presidente, opisyalis kan mga Irrigators Association, digdi sa 3rd District, digdi baga, kaiwasan ki mga makabasaan, na habang may panahon pa, paburok sana tabi pa de mga floodgates kan mga dam. Iyo, bata kadaklan
digdi kan mga dam mano-mano pa Ayun. pag bukas kan sarong floodgate kabangangal daw Jesus na su pagturutaririk ka na twerka. Oto sa Dilcasa, Del Rosario, West Carisac, ano pa ito sa Saro, Zone 7, Pituan Floodgates, kabang aldawaan kada Saro, o di pirangal daw na yan. Tapos na subag yun, dahil pa nabubukas ang subag. Dahil kasapon pa pinabuksan sige. Forever mabuksan, tayo ni baga, magabatunon ini tabi pa ding lansang. Iyo. Tanganing tumaas itong so pinto. Nya kung may hangover pa so nagbibirik, paday mo dagay kulog kong payo. Ano yan mangyari? Baka may itok lang kaandig din. So, yun na yan ang pipaagapan ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Nakauron man niya to sa mga opisyalis na nagkapirang opisyalis kan Irrigators Association Digde na bata tituro tarakla na bagay ni tahaloy na dahi man pigbubuksan na inita dahi man ba kita mga makukusog na baha. Ang problema kung magilpok pa so kaput. Yan ang problema. Kung dahi mabuksan pa de. Pag nabaray ni mga ragpa, o paano na atras ang tubig? Natural ba apaw? Rarapong gason sa mga proyektong infrastruktura, pati mga dike. Kaya ngunyan na nagtatugon and pinaagi na digdi sa Satuya ni Congressman Fernando Didi Cabredo na baka although na-informaranta na siguro so niya makisabayan na digdi na sinda mismo ta mga proyekto sinda ini mag-informar na sa mga irrigators association official sa pagsabing ipigiwasan digdi na magkaigwangan na mas maiwas na danyos perwisyos garakan na saradong mga floodgates. Ngunyan pa sa nakauron niya to si Kapitan Raul Sirio kan Barangay Busak Uwas sa pagadingding dam na malunon bago pa sa napati brand new ini Surabir Dam tabi pa rin. Good news, aktibado si punong barangay and at the same time siya man ang Irrigators Association President Tigde, pigpa-deplete na niya tabi pa rin. Pinakupos na ngo na soda. Lupos na ini. Tinusok na ngo na, tinusok ngo na ning punyal. Soda. Day man. May pigpapalupusan. May pasangawan. Tapos sa barrage type sa Linderos kan Busak Alumon, Libon, barrage type ining dam, pinabuksan naman niya, duwa ng bukas. Okay na ini, kaya bata Kabilugan River ini, volume man ng tubig digdi ko nagbabaha, solve na ini tabi pa rin. Yan ang problema. So duman sa nasa Dilcasa, iyo ito ang bigapunan ko so in charge. Nakasimbag sa kuya ngunyan through cellphone. So baka nagbibirik pa. So in charge ka nita. Kabangangal daw pito sa rodo. Mga tulungal daw siya kan kabibirik. Magpatabang tanganing maliksi-liksi. So iyo yan tabi pa de ang mga preparasyonis mandig dita. Abo na ni Congressman Fernando Didi Cabredo na mangyari pa so panahon baga kay ito na pig-cover niya to na nagkaigwaman ki Bagyo binaraha so Libon rarapong so mga barangay so mga flood control project sa East Carisac, West Carisac, Libon. Kan so binisita ni Congressman Fernando Gonzales, Chief of Staff pa sa ni si Congressman Didi Cabredo. Kan pinapod nga pighanap so nagbabantay kan floodgate kan minabot may influensya kialak dahil man kung ay isip boss na nagparaura gusto magang itok lang dumaan sa tampikan kandam. So iyo yan tabi pa rin ang mga preparasyonis mandigde tanganing may bitaran maiwasan na distroso dara kay ning paaboton o sana dayman ay ning bagyo. Jimmy Nasalita, DCGB News. Okay, sige. Thank you so much Pading Jimmy nasa Malacanang pati Pading Jimmy, salamat din maray sa reportador. Nasa Malacanang si Kong Didi. Dit na minuto. Kong Didi, good morning.
Hello, good morning, Sir Pio, good morning. Yung nasa Malacanang ka pala. Pinaburukasan mo pala sa mga floodgates na dakan mga irrigation dyan sa 3rd District tabi kong Didi. Ay, di po, buksan na ta. Kung minsan, pag nasa oras na, sa kanaraman na route palan, medyo nakahaloy na atraso. So, tabing kuyan pa, mabuksan na yan. Oho. Bata mag-sharing kan dati na rumdubang gago kato kang panahon ni Itay Nando Gonzales. Oho. Pagpasiring mo dyan sa Delcasa, ano kang di nabuksan so gate ta, nag-inom-inom pa lang so tender, so bantay. Sabi ni Itay Nando, pumundo ka na yung kimaso mo, payulog ta ka na yan. Okay, so importanteng makarelease na nin tubig kong Didi, tanganing dahil na makadistro so paano tabi? Iyo tabi, oo. Maganda na. Iyo tabi. Okay, so maganda na kita. pero may good news ta duman sa report ni Jimmy. In fact, sa later portion ni Pading Jimmy, nagre-report siya tapos nag-ulay magkita off-air. So, mga report ni Pading Jimmy, igwa ng mga nagkaburukasan tabi and garisudal kasa na sana talaga na pinag-aapritangon yan tabi kong Didi. Iyo sabi ko nga ay sabi mo sa nakaabot mo sa kuya informasyon na pero may diferensya. Alo yun da mabukasan. Mapagal, mano-mano pati kong Didi. Kung may hangover na naman so nagbibiri ka. Ay, pag-uli ko dyan, tayo ako yung ipahanod ko dyan. Pero dahil man gayon na. Sige ka. Itremis man sana. Okay. Sige kong Didi. Nag-ano ka dyan sa Malacanang? Ay, dahil sa amigo ko kaya, sa first kasi ni Presidente Bongbong Marcos, si Congressman Angelo Barba, pig-invite ako dito sa grand opening kang Cabel Restaurant. Pig-ini sa loob kang kang Malacanang. Magkakaigo kami ng ribbon cutting. Ayun, very good. Okay. Sige tabi kong Didi, salamat din maray sa oras. Okay, thank you man tabi. Thank you, Sir Pio. Bye-bye. Bye-bye. Good morning. Mga tugang si kong Didi, balik duman sa Palasyo Malacanang, nagpaluwas nin informasyon or then manungod sa siring na bagay. O Pading Jimmy, mananggada, sabi ni kong Didi, ito so naramdaman ko Pading Jimmy, inabutan duman na biyong so para bukas kan so tuwir ka kan dam kaito. Sabi ni kong Didi, ganyan dahil naman ito pigwarning nga na baga kaito ni Itay Nando gunmuan. Sige Pading Jimmy, salamat hata kan sa ultimo na porsyon kan report mo na kontakta na si kong Didi. Salamat. Diretso kita sa upang istorya luwens pagkatapos ni Ans mabareta nguna kami buda may station break. Ilawag ta muna si Ans. Ans Giraray, good morning. Go ahead na. Good morning, Giraray Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Ipinag-orden na ni Alcalde G. Rosal, kansyudad ni Legazpi ang preemptive local evacuation sa mga persona sin pamilya na nag-i-star sa mga barangay sa syudad na peligroso sa makusog na paros, storm surge, pagbaha, landslide asin lahara. Sa ipinaluwas pa sa ng CTDCC Resilience Council Advisory number 14 na pirmado kan Alcalde basado sa tropical cyclone bulletin number 8 kan pag-asa, may posibilidad talagang ngunyan aldaw sa good sa aga maka-experience ni na heavy to intense na pag-uuran kung kaya pinautob niya na ang local preemptive evacuation digdi sa syudad kan Legazpi. Inagad kay niya inabisuhan niya ang mga barangay asin na barangay DRRM committee na mag-mobilize na asin mag-facilitate na kan evacuation procedures asin tulos na mag-submitira ni evacuation report sa City DRRM o City DRRM office sa panginot ni Engineer Ladi Azura. Abisuhan man ngunyan ni Rosal ang gabos na mga yaon sa City Emergency Operations Centers asin man ang mga napili o kaya mga disaster response cluster na mag-preparar naman asin naman tiniron ang pagiging red alert status o rugtangon niya na padagos pang pig-monitor ang bagyong Paeng. So as we speak, may mobilisasyon na. Yes po, Sir Pio. Anong mga lugar na anong mga peligro itong sa mga lugar na pinagpapaibakwar? Anong mga peligro? Nitabi, Sir Pio, yung mga delikado sa makusog na paros, storm surge, pagbabaha,
rain-induced landslide and lahar. Pati sa lahar. Durudakula iyan na numero nin mga personas. Roger, ito na Sir Pio. So is possibly ano ang time frame ninda kan pag-akwat kan mga evacuees over? Kung alas 8 nin pagkaaga Sir Pio, informaran na kinin barangay DRRM committees and dapat daw kung kaya nun alas 12 nun tapos na ang evacuation procedures. O sige, di ma-monitor naman kita kaya sa luwas sa mga barangay buda sa mga evacuation centers. Roger, tabi Sir Pio. Okay, sige. Tabi Sir Pio, ang bagong informasyon haliman di sa lokal na gobyerno kan Legazpi. Kaya bahan ka rin si Boy Ans Galero. Salamat. Salamatan sa istorya kasabay si Boy hali dyan sa City Hall. So yan tabi evacuation order released kan opisina kan alkalde bilang chairperson kan CDRRMC. So mga lugar na peligrosong maray sa mas makusog na paros, storm surge, landslides, buda floods tabi including lahar. Durudakula po na populasyon ang sakob kaini. Kaya ngunyan po, so mga nag-aantabay tabi sa Legazpi na aram na po iyan kan mga barangay, buda mga constituentes, pamilyas, kung sinda dapat mag-evacuar. Sabi tan nangani ka sa bago, we are not new to this. Magdara na kamo nin pagkaon good for 4 or 5 meals. So mga ready to eat, easy to open can, sardinas, corned beef, tuna, tapos tubig na maiinom, importanteng dokumentos, ipato sa cellophane, bado, tamong, buda, beddings, yan. So mga may higdaan, kung may aki na sadit, thermos na may mainit na tubig, buda so inom mo na gatas, flashlight, radyo na di baterya, yung piga po niya itong go bag tabi, plus kung may mga maintenance na bulong yaon na yan dyan tabi, and yung sa indo mga cellphones mantang pwede pang i-charge na tabi yan, and expect na pag-abot nindo dyan sa evacuation centers day po yan panin pagkaon, not unless na naka-preposition na haraniho na dyan ang ayuda. Kaya sabi tananga ni 4 to 5 meals, tinapay, maluto, biskuit, yaon na yan dyan tabi. So mga ready to eat tabi, urog na, maiinom na tubig. Yan, flashlights, yaon dyan. Importanteng dokumentos, ipato sa papel, sa cellophane, buda itong so kwarta, kung igwa tabi, yaon na po yan dyan. And stay put na kamo dyan sa evacuation centers, ang bagyo, saro o duwang aldaw man lang yan, then balik na iyan sa indong mga barangay. And expect na tangani na yun nanganian, pag-abot niyo sa evacuation centers, dai pa po yan ng ayuda. Kaya sa diri na mo ng pagkaon, good for 3 to 4 meals. Yan, it will follow na lang pagkatapos na kan sa indong pag-abot dyan sa evacuation centers. Sige, taod-taod di ba pa, pakaliis kan bareta, asin kan mga hanap buhay. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo,
uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, enod sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Sinabi kang Department of Justice na pag-iimbestigaran na ninda ang anggulong murder sa paggagadan ni June Villamor na iyuan pigtuturong middleman sa panggagadan sa broadcaster na si Percy Lapid. Iniyan sinabi ni Justice Secretary Boying Remulla kung saan o kung siya ang hahaputon manunungod sa mga persons of interest sa lindong kang kustudya kang Department of Justice. Sa iyang sinabi na dainang una pag-urunan ang mga persona mantang sindan nagkakaigwan naman ninhararom na investigasyon kung saan ang iba kaini na pangaranan na sa paggagada ni Villamor. Enot kaini bako konbensido si Presidente Bongbong Marcos na si Villamor nagadan sa natural na kausa. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Bimeg Integra with Immunoboosters. Eskelan, sa Eskelan, mas gagaling ka. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Milo. Milo Energy. Magpursigi. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Kahit nasa trabaho si nanay at si tatay, hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit ha. Kuya Nongs, you are the best. Sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay? Halina tayo mga best. Antabayanan kada Miyerkules alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta kan Department of Tourism Regional Office No. 5. Hosted by Romel Natanawan kan DOT5 as a News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia. Aramon ta. Programang matukar kan mga tigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga
istorya rin pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisirbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, aramon ta, alas 11 sagkod alas 12 niludto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita! Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternativo? Lalo na po itong corn coffee. Marami. Effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga-FTI, Taguig City. Pruweba sa kaepektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, 2nd floor, Pexam Building, Barangay 19, Tabangan, Legazpi City, Albay, near Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Hi, Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan!
Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan APEC o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Pion, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating records sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as most outstanding creative research and utility modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and
and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron, healthy blood for a healthy glow. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Sabi ni Roger Base duman sa satuyang DCGB News Online sa comment section, mas safe daan na ma-stranded sa Pantalan kaysa duman sa mga istasyonin bus sa Manila ano tabi. Okay, iuman an sa imo man na pagsabot, no problem tabi ano. Pero ang samoy adigdi is makatabang sa publiko na sa mga pasahero pag-abot duman sa istasyonin bus sa Manila, abisuhan daingo na kaming biyahe, bumalik muna kamo sa pinakidagosan nindo. Tama safe duman. Tapag abot nindo duman sa tabako, kung mapirit kamo, duman kamo mahigda sa evacuation center, sa terminal, bako. Pero sabi ni Roger Base, mas safe da duman. Di, okay, sige Roger Tabi, we respect that. Ano? So mga gusto, duman sa Manila, taramanakan mga driver, mga konduktor, buda so dispatcher kan bus duman na kung gusto nindo, bumalik ka mo sa pinagkidagusan, mga saro duwang aldaw, dispesa sana magbiyahe. Kung narinan mas safe, okay. Kung gusto nindo ka suggestion ni Roger Base na mas maray dyan sa Pantalan ma-stranded, sige tabi, Roger na Base, diyan ka magpa-stranded sa Pantalan, ano tabi, o sa evacuation center. Duwang report pa bago kita mag-wind up. Luens, good morning. Go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag pang bareta, aminado ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 5 na kadakol pang kaipuhanan na iimprobar sa presenteng pasistema kung nanatata sa ibong kan mga advisory na dai magbiyahe na mga manlaylay na pampasaherong behikulo pag-araw kining may maraot na panahon nakakalusot pa man giraray ang iba. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ngayon na pagkaaga ni LTFRB Region 5 Transportation Development Officer J. Ordinia na nakadepende kaya sinda sa desisyon kan Opisina Sentral kung na-aprobaran ang request na nindang nainot na kanakalihis na aldaw Oktubre 26 na isuspender na ang biyahe kan Manila-Bicol vice versa alagad dahil taso sentral na opisina o minasa man sa nasa bulletin kan pag-asa kasuudma. Dispesa na sinda naka-anunsyo nin pag-suspender man. Pag-arog pati kaining panahon sigon kay Ordinia, mas pipahalawig maninda ang PC sa pagtaunin penalidad sa mga ini. Tamay mga bus o van na ali sa ibang lugar kang Pilipinas ang nagbiyahe kasudma na aga asin nasa katahawan kan biyahe sa kasana tinamaan kan sa indang pag-anunsyo nin pag-suspender kan biyahe. Dugang pa ni Ordinia na kung atab-atab ko ta na an forecast sa bulletin kan pag-asa
na antrak maanunsyo kung sain maagi atab man daw kuta na sinda makakasuspindir takon may halawig ng aldaw na suspendido ang biyahe asin may nagpirit pang umarangkada sa dalan saka sana sinda makakagibo ning disposisyon para tawan ininin penalidad. Piglalauman kan opisina sigon kay Ordinya na ini may improve kaan na iling na loophole digdi. Iyo daw ang bulletin kan Pag-asa na kung medyo atab-atab daw na anunsyar so magiging track kan bagyo buda nakapaluwas ng advisory makaka-anunsyar ko ta sinanim pagsuspender ng biyahe sa mas lalong madaling panahon. Tamas kikan Miyerkules pa sinda naghagad din pagtugod sa sentral na opisina na isuspender na ang biyahe dahil man nakakadesisyon takasud ba man sa luminuwas sa bulletin ang nangyari nagbirahe lugod sa mga bound to Visayas. Alagad sigun kay Ordinya dapat man daw ko ta na ang mga biyahero kung aram na dadasdason ning bagyo ang mga lugar na sa indang agihan, dahil nakuta na isugalan sa indang kaligtasan, lalo pa kung may mga karga sindang pasahero. Ugaring ngunyan, dahil daw talaga gabos na kontrol, tan ibang taga-ibang lugar na makikiagi sana sa Bicol, mas nagugusto na sana daw tabi Sir Pio na mag-abang na sana sa puerto, kaysa daw maabutan kan pagdagsa nin pasahero na mauruli dahil sa undas. Okay, may set up baga paano, Luwens, na pag-arog ka ining sitwasyon. An agency in command would be the Office of Civil Defense. Roger to that. Sa irarom kan Department of National Defense. So kung ano ko ta na so iminando kan Office of Civil Defense, so mga line agencies na nasa irarom kan defense sa civil, kung pinag-aaktibar an emergency plans, kung pinag-aaktibar an mga protocols during calamities, so OCD, ang susunod doon, bako itong so sentral na opisina kan LTFRB. So OCD baga, nagpaluwas na ning orden 2 days ago na ikakanselar na so biyahe yata 1 day ago. Pero ang ebidensya is may nag-arabot pa baga ngunyan. Gustong sabihon, nagbiyahe pa despite na efektibo na so order. Correct. Kaya day man mapupwede na inda ko sa natabi kung iyo man so sa indang line of posturing na nahalat sinakan orden kan sentral na opisina kan LTFRB, pero yung LTFRB pag-arog kay ni na activated na sa tuyang emergency response, the one in charge would be the Office of Civil Defense. Pagpaluwas kan na direktiba kan defense sa civil, gabos na agencies sa irarom kan na defense sa civil, sa setup kayan, masunod sa defense sa civil. Roger to that tabi, Sir Pio. Sigun man kay Ordinya, pinaga-ako man lang kay sendang opisina na may mga kaipuan pa talagang i-improve. I-improve pa yan. Pag-abot man daw ka na pag-normal kan sitwasyon, sa inda man daw propose sa OCD, natawan man sila nin poder na kumbaga pag mga nagbabirahe talagang nagpipirit maski nga ni suspendido na tawan na lugod nin penalidad. Okay, sige. Okay. Roger to that. So, Pio, mga dagdag pang-istorya sa paglibot-libot kan DCGB News. Ako po, si Luwens Busin Pasena. Salamat, Luwens. Uy, good morning, Sir Chito. Provincial Government of Albay. Si Sir Chito Nabaldo, good morning. Sabi, iyan po na mga nakakabiyahe dahil naghahali sa mga terminals. Dipisilon po yan makontrol. Dapat pag nagpaluwas ng OCD nin advisory na dahil magbiyahe dahil maraot ang panahon, dapat susabay man na activated ang checkpoint sa boundary nganing pabeltaon sa pinaghalian ng mga PUVs na yan. Suggestion ko lang po. Opo, very nice. Sabi kan iba, suggestment, Sir Chito. Good morning, kumusta ka na tabi, Sir Chito? May point inita, so iba man ang nagbabirahe, itong mga daay man naghali sa terminals, mga vans, yan tabi. Pero sa mga bus, terminal ay naghali. Pwede ito makontrol. Pero may nag-aarabot pa mga bus na hali sa Metro Manila. So, sige tabi. Duman naman sa Masbate, pinagsuspender na ni Gobernador Ko ang opisina sa government offices. Ngunyan ipinaluwas 28 October, preemptive evacuation of barangays living in high-risk areas, buda suspension of work in government offices. Yan tabi. Pinaluwas man na orden ni Gobernador Tony Colcan Masbate. So nakuha na niya to. So katanduanes, albay, iguan na kita. Masbate nakakuha na kita man. Suspindido na ang trabaho, buda nagpa-evacuar naman duman sa mga areas na identified sa manlailay na risk.
dara ka ining bagyo. Joshua, medyo alanganin na po. Inabot na kita kan sa tuyang parameters na pamamaaram sa programa. Happy weekend po tabi and ingat-ingat. Aram tanan mga dapat gibuhon, magdangog sa mga abiso kan na otoridad. Lalo na kung nagpapaluwas na po ni abiso ang pag-asa. And take all necessary precautions and above all, pray, have faith, and prepare. Salamat, amang Diyos ang magbantay. Tingog kan Banwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod